Elaka 25 MAC constituency keparlo Borpung ahavar aphan KAAC pen kelang panongkuk kosonsi mandetlo. Lasonsi pini apor ahut inut a-oso aphan langtha. Labangso oso amek kejangsi kachebapon pusi nanglitum kamatha ma? Kali, kithidang abang arpumsi apo abang aning dukpik pen kachebaponlo. Borpung Arlongvoti Sarbor Rongpi arong amekar Jeme Bey asopo karlitang Sarklim Bey kithidang abang arpum iklo. Nilip constituency keparlo Borpung Arlongvoti asor nonpu anta tovar kave pen ajok kesung pen jok un-elang. Bangso amohor lake keso kachelangdam adim pen kithidang abang arpumsi kachevanlo. Tovar kave pen ajok apo abang ning dukpik lapen mekriklo pen amethang asopo aphan kithidang abang arpum kebaponloksi amethang ahem an cheponlo. Charibom BJP sorkar atum development pu hang kongkonatlo development ke. Diphu town kepaklar borchot le development kali. Borpung Taropung Arlongvoti arat atum nonpu anta tovar kave pen ajok kesungpik pen jok un-elang. Purdam kedamtang MP kilik ahut MP Horen Sing Bey kachechak tekang ateng ke Taropung lapen Borpung atovar ke nangselam pivekpo pusi rat athengno lamchak chipi tekang. Pen Taropung pen Panjan adak kacheleng atovar chiklo jonthom angbong patangji pusi kachechak. Sitame non langtha MP Horen Sing Bey kachechak atovar ke Borpung asor si kachelang ahem pen kithidang abang arpum apo abang ning dukpik pen kachebapon. Karbi Anglong arat lang-iktha. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.